Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal ni kɔn ti liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛmɛ bɛ wä kä Nuɛr diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ Nuɛr diaal ni kɔn tin te rɛy ciëëni. Kiɛ gua̱a̱th ɛ liŋ yɛ thi̱n ɛn ɣöö go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö deri ruac ɛmɛ deri jɛ liŋ. Banɛ ruac kɛ kui̱ drɔna mi jäl kiɛ mi ci wä Köl Fangak rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn la Nuääri. Ɛŋu jääl ɛmɔ, banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱rɛ ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Maiwut pan mëë ci rɛy nhial kiɛ drone cɛ ja̱l kɛ wi̱c Maiwut kä Greater Upper Nile State. Banɛ mɛ kulɛ la Unity State jɛn gua̱thdan bi kɔn go̱r ɛn ɣöö banɛ ruac mɛ banɛ ja̱k thi̱n. Kɛ ɣöö bi kɛn mɛ daan lɛ rɔɔdɛ bi kɛn kulɛ liŋ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee ruany ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup gua̱a̱th in daan ɛn pay kä la rɛc dee kɛn cua cup kä ji̱. Go̱r ɛn ɣöö bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany, ban lɛr ɛmɛ ban jɛ cu liŋ. Kiir Mayardit cɛ drone kiɛ rɛy nhial jak Köl Fangak. Ca ruac mɔ ca jɛ lat. Ɛn täämɛ ruac mɛ kualɛ ja̱ŋni jɛ ɛn ɣöö mi ti kɛ na kiɛ ciɛ muɔɔri kiɛ nɛ kɔn ti ten wi̱nɛ mi ti la Nuääri. Go̱r jɛ ɛn ɣöö dee kä la̱r ruac ɛmɛ. Ko dee kɛ rɔ̱diɛn woc ɛmɛth. Ko ɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ guic kɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ bo̱k ɛn drone mɛ la drone Kiir Mayardit mɛni. Kiir Mayardit cɛ bi bo̱k ni Ulaŋ kɛnɛ na, sorry, ci Ulaŋ, ya mɛn Ulaŋ dee bo̱k thi̱n, but Nasir kɛnɛ wec in cual kɛ Luŋ Cuk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn wi̱i̱ tin kɔn cɛ bo̱k thi̱n thiaŋ. Kä bo̱k na kä drone. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ cɛ na cɛ näk thi̱n ce̱tkɛ mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ cia liŋ. Mi cia ruacni kɔn la̱t kɛ rut mi cia kɛ liŋ kɛn guäth da̱ŋ rɛw ti Luŋ Cuk kɛnɛ Nasir, cɛ ni di cop kɛ 20 ca lat rɛw cɛ kɛ näk. Mɛnɛ gaat ti cɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t loc ɛn mac cɛ yak kiɛ mɛn da̱a̱n cɛ yak puɔ̱ny nath, jɛn ɛ ja̱th mi cɛ mat kɛ wal kɔ̱kiɛn, kɛn in kɔn lɛny kɛ puɔ̱ny nath, kä näk kɛ na. A loc jɛn ɛ mɛn cual kɛ cirɛ kɛ powder bomb, ɛn kä kɛ mɛn ci kɛn yäkä na, kiɛ rocket bä, kiɛ rocket, kiɛ missile bä mi dee na dee kɛ näk, a jɛn daan ci kɛn lɛl. Ci kɛn juaac diaal, kiɛ ni gua̱a̱th cɛ pɛn thi̱n ɔni, bɛ jɛ yi̱k waŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, thil mi bi duɔth thi̱n, cɛ gaar tiɛni cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä cɛ ni di ŋuan cɛ kɛ näk. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn täämɛ, ci rɛy nhial ɛmɔ cɛ wä jɔɔc ɛn ɣöö wëë kɛ Köl Fangak, kua yɛl i̱ jiök ɛn ɣöö rial ɛ rɔ̱dun kɛn ɣöö di yɛn gaat di yɛn kɛ gaŋ. Ɛm nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɛ, nɛmɛ dɔ̱ŋ ci di nɛn a gua, bɛ di nɛn gua̱a̱th mi tɔɔt ɛmɔ, bɛ jɛ min screenshot, ban jɛ kulɛ nɛn kɛn. Okay. Nɛmɛ, this one. Okay. Nɛmɛ jɛ rɛy nhial this one, okay. A la drone. A drone nɛmɛn. So a drone nɛmɛ jɛn drone dan ɛn mɛn la duŋ Kiir Mayardit. A la duŋ SSPDF. A la kɛn go̱o̱r kɛn Nuɛri. Ɛn gua̱a̱th ti Nuɛr thi̱n ɔni, bi kɛn kɛ yi̱k bo̱k. A jɛn ta̱a̱ dan tekɛ thi̱n ɛn täämɛ. A la ci kum South Sudan ci kɛn kɔk kɛ drone ti näk kɛ na kɛ kɛ. But ci kum South Sudan kä ruaadɛ. Ɛ kɛn kɛɛl kɛ kum Uganda, a la UPDF. Ɛnɔ, Uganda People Defense Force. Ɛ kɛn iti kɔn i̱ ca jur tin ba Nuɛri ba kɛ terrorize kiɛ ba Nuɛri ba kɛ näk. Ci mi cia cu nɛn täämɛ cikɛ cluster bomb ci kɛn ɛ yua̱a̱ Nuɛri rɛy wi̱c kä Nasir, ɛnɔ, kɛnɛ Luŋ Cuk. So nɛmɛ wëë kä Nuɛri diaal ɛn gua̱th dan ti thi̱n either ku support ni Kiir Mayardit kiɛ ci Kiir Mayardit ci support ŋɛth ɛn ɣöö Kiir Mayardit bɛ ben kä ji̱. Okay. Cäŋ ɛn dan cɛ thuɔ̱k mi ji̱ ram mi ku Kiir Mayardit ku jɛ support. Cäŋ ɛn dan cikɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö näk kɛ nɛy diaal ti bia nɛn bikɛ nyɔk cop kä yɛ bä. Cua gui̱n jɛ ɣöö gua̱th dan ti yɛn thi̱n kɛ yɛn sɛp yɛn nɛy ti kɔn in te kä county ni ti gööl. A gui̱n ɛn ɣöö dɔ̱ŋ mi tuɔɔk kä Nasir kɛnɛ Luŋ Cuk ɛn ɣöö cɛ bi tuɔɔk kä yɛ. Dee tuɔɔk kä yɛ kɛ ɣöö Kiir Mayardit ko target ni ɛn ram mi Nuäär mi gui̱c rɔɔn ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuäär dee cuɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuääri. So ba yɛ tul yɛn diaal. A jɛn cia nɛn gua̱th mɛ kä gat Uganda nɛmɛ gat Museveni nɛmɛni mɛn kulɛ tekɛ jɛn rɛy nhial dan kulɛ bo̱k lan ti nop ɛn bo̱k Nuääri. Cɛ lar ɣöö a mission in South Sudan has just begun. A jɛn tuɔɔk kɛn jɛ jɛn ŋot ɛ kɛn kɔn cuali offensive mi di̱t kɛn kɔn nɛn kiɛ duɔ̱p dan bikɛ kɔn bo̱k jɛ kɛ dee kɛn kɛn tuɔɔk jɛn lat dan ci kɛn lat kɛ jɛ. A la UPDF country dɔ̱diɛn bɛ country dɔ̱diɛn bɛ jɛ bin bo̱k. Kɛ ɣöö ca kɛ kɔk kɛ Kiir Mayardit. So mi cia ruacni tin kɔn la̱r kɛ rɔ̱diɛn mi cia kɛ liŋ ala kɛn ca kɛ jur already. Ram kɛl wa budɛ kɛ $300. Mi mɔ cärɛ mi $300 kɛ pay dee kɔn jek kɛ no̱o̱ dɔ̱ŋ na nyan $99,000 kiɛ something like that mi ci kɛ multiply. Da 9,000. So kä dee tɔ̱ kɛn diaal kɛ dee la̱t kɛ Kiir Mayardit ɛn tämɛ ɛ kui̱c kɔn ɛn country resource kɛɛliw. Kɔk ni jɛ mɛc kä mɛc ɛ tɔ̱ ca ko̱ŋ kɛn diaal kä South Sudan kɔk ni kɛ Nuɛri. Jɛn cia nɛn ɛn ɣöö cikɛ Nuɛri kɛn kɛ näk rɛy wi̱c kä Nasir, kɛnɛ luŋ cuk. Ɛ jɛn naan ɛ go̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl. Guic ɛmɛ naan ɛ tuɔɔk kä Ol Pangak, so yɛn Nuääri go̱r jɛn ɣöö ca lat inɛn mɛn bia liŋ. La mi ci piny ca wër kɛ ɣöö kɛn ci kɛn bo̱k kɛ cäŋ dɛr, by the way. Ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ila Nuääri a dee kɛ yi̱k nyieny ɛn cäŋ a drone bä dee kɛn bär kä nhial. Kɛ ɣöö drone la bi na bo̱k ɛ thia̱k ca bo̱k ɛ nan. La bi thia̱k ɛ bɛ kulɛ bi bo̱k bɛ kulɛ bi lo̱k bɛ bi bo̱k. So thia̱k ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee jɛ mal bär. But mi bi kɛn ɛ use bi kɛn ɛ bikɛ wɛɛr. Kɛ ɣöö kɛ wɛɛr ca bi ŋa̱c kɛ ɣöö drone ca wiee yɛ lo̱ŋ la wiee yɛ mɛ so nɔmɔ mi ti thi̱n. Kum South Sudan cɛ kɔn lo̱k kɔn Nuääri. So go̱r jɛn ɣöö bia nɔm bia jɛ liŋ. So yɛn gaat Nuääri kɔn tin ci cuŋ kɛl kɛ Nuääri ŋa̱c jɛn ɣöö Nuääri kɔn diaal bikɛ li̱w. Mɛni yɛn bä bia li̱w bɔni kɛ ta̱a̱dan lɛt ŋua̱a̱ru din kɛ jɛ. Jɛn lɛt dan go̱r di nyuak yɛ kɛl ɛn bia te mal, bye bye.